Io mi metto le scarpe ora, mi porta la sega di me Se fanno male i piedi mi fanno male Se ti prendi il sacco Chi è caldo che la casa ti venisse? La tassata l'ho giugno Levati! Almeno posso la coppa del mondo ma donna troia E comunque Ma questa chi è la coppa del mondo? Che collezione ragazzi? Ghiaccio Vuoi lavati i piedi? Ora fa la ripresa Che dolore Non fanno male Non fanno male i piedi Ce l'ho assederato Levati! Non muovi i piedi Fatemi uscita qui Dio vi venisse sonno Nonostante sono l'urto ma avete fatto morire Non c'erano più Levati! Ma come si sta? Ma guarda che bastardo le fanno apposta Non c'erano più Ma cosa si fa? Levati la coglione Oddio qui c'è la roccia Grazie Raul Qua te l'hai un buchino Ah! Buca! Mezza su pesco Se hai mogli mi dici ti ti vanno nel culo Se me la tagliano in mezzo Oh! Fammi stare Si muovi i miei circolizzati Si muovi i miei circolizzati No! La porta via! No! Vieni avanti! Deciso! Schiappalo per in braccio Da lì! Va! Ha ha Che ancora da Ora di lui mi non è più affattata Ora che la scasco io Ora non ho fatto un po' E' stato un po' e mi non ho fatto io Oh madonna Troia Ora lui che l'aiuto non hai sbagliato la scuola del giudice andate a scuola ho salvato una vita e ci devo morire ma scarti, come si trova un canegno no, e appoggia non c'è la terra la vicenda un pochino la vicenda già c'è l'equilibrio aspetta aspetta no, aspetta ma che fai? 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 che vuoi fare? ti sei salvato? i piedi finora e ora asciupi tutto? si, ora voglio vedere qui dove vai a passare ma dove faccio? ma il disco forse non si conosce, se è rifatta si sa ma uno che sembra che non ce la fai ma ce la fai ora da così ce la fai, metti sui piedi dai monta su, io ce la rincorso aspetta, leva, leva ce la fai, cazzo ti dico che ce la fai ti dico che ce la fai metti il rapporto agile vai io rimango così e il budino si è in bacagna hai visto quando si è in bacagna? no, se no si fa così cazzo ora come fa? vai, dagli una bella più di più no, non partì il coppiede così che non ce la fai giù su vai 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 comodo bravo che culo ha trovato sesso lì che culo eh guarda lì guarda lì guarda lì aspetta fammela andare a salvare ma oh ma che sei ma scappi le sassi dalla terra madonna guarda guarda il culo che bucchino c'è si è tirato ma tu solo la fai la fai la fai e lì se ve l'ho fatta e anche lui e l'ha fatta e però lì tutto si diventava diventata devi essere deciso qui quindi è a fondo all'acqua ma si vede che ci passa luce del po' già assoluto qua c'è un gatto soffidato qui Simone è tutta una commessa quindi mi monta sulla visita come ho fatto io come ho fatto io allora metti i cani in là ma che sono che ho messito io ormai ah si? no Timo quanto sulla bici eh? ma come ho fatto io ti spuntano sassi ora mi chiedono ma quando sei lì ti spuntano eh si ma ora ti mi spuntano oggi passa pensate devi passare giù che la puzza si trappa lì non credo che sei andato a me non credo che sei andato a me io non mi stai affugnato ma tu ti sei messo in no il problema ci giusti io ora però ora devi andare per forzare il lato guarda cazzo no devi fare come ho fatto io no no io non lo posso mutaci con questa bicicletta vieni va bene eh ecco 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 ecco